Tov. Parashat Vayigash. Mi kinga nga le flop tei diu. Ji chu bu ne ding bou a hung diu tan tin mo. Tahsa jo gilkel jo hin tin. Lhagao gilkel lou ahi chu tulai ta. Parashat Vayigash a hi Yosef toh asopite kimutona chungchang thu hin tin. Chumasang chun themkhat i parasha uva Binyamin, Yosef in Binyamin ngong akoi a kap ati chu. Hiche Binyamin ngong akoi a, ngong akoi a kap chu ahung lhung ding Tisha B'Av jing, Tisha B'Av toh khun atekah in tin. Binyamin ngong chu ipi jeh a Beit Hamikdash a kitekah thei ham ti ahile, Tehillim kati, Shir HaShirim a, Kemigdal Tzavarech ti chu. David khopi chu ngong bangin akitung sang e ti chu. Kemigdal Tzavarech, Tzavar ti chu ngong pa hi na. Chuti ahile ngong chu ipi ham. Ngong mihem chu i ngong u hin i tahsa u toh i lu asuh ajot man ahi chu. Hitobang ma chu Beit Hamikdash in jong Pathen toh Am Israel te ajot man ahi chu. Ale Binyamin gamsunga hi Beit Hamikdash kisa kit ahi chu. Jerusalem mun khu na. Jerusalem a Beit Hamikdash kisahna mun khu Binyamin te gam hi a. Ale amaho gam a thil hung soh ding pa chu Yosef in ama mu jeh a chu kap ahi ti chu. Angong koi a kap ahi chu. Hiche ta chun Asher Yemei chu, 10 Tevet an ngol pa hi. 10 Tevet an ngol hi, an ngol lah lah a chom pen. An ngol li, derabanan a kon an ngol li i nei ho sanga jong chom jo nalai chu. Ha chom a chom jo. Jingkah pung 5 le keh vel a na kipat na hile nilhah lang pung 5 gin masang jep a kichai ta chu. Achuti ahile chom a chom jing ahi chu. 12 hours lhing jep lou ahi chu. Ahivanga chu apungkal lhom pen, angol jong nop pen ahi chu. Na hilou a. Tulai tah hi an ngol jong nom ahi chu. Tui don, tui ngol jong nom ahi chu. Kidang cha behseh lou ahi chu. Chuti ahile angol nop pen jong hi, ahivanga chu nangol lou kha ahile, akha khamur ahi ti chu. Apha phalou kit ahi chu, nangol lou ahile. Hiche 10 Tevet hi Sabbath ni a chu jing jongle kingol ahi chu. Ipi jeh ham iti ahile ama hi 10 Tevet a imacha soh lou pi chu. 10 Tevet a imacha soh lou. Imacha na si lou. Temple jong kisuse lou, imacha jong ti lou. Tisanga chu, Tisha B'Av ho, 17 Tammuz ho hi. Tisha B'Av chu Sabbath ni a chu kha ahile kichon. Sunday ham ahilou le Thursday ham khat a kichon ji ahi chu. Ahivanga 10 Tevet vang chu hile, Sabbath ni a chu kha ngei ngei le, Sabbath ni a ngol ding ahi. Ahivanga chu Hillel HaZaken in calendar asem dan dungjuia chu 10 Tevet hi Sabbath ni a chu theilou dinga asem hina chu. Hijongle, hiti chu ana sem da hen lang. Na, 10 Tevet a chu mong mong lou in ana sem da hen lang hile, 10 Tevet nin hung chu kha tale. Ngol ding ham, ngol lou ding ham ti ahile ngol ding ahi ti chu Khatam Sofer in. Ajeh chu ipi ham ti ahile, thil asuh nailou hi a, planning kigong ahi chu. Nebuchadnezzar in, hiche 10 Tevet nikho a hi army te ho ana kipui a, Babylon gam a pat a army ho ana kipui a, Jerusalem dou dinga hung pan u. Kal ana sul pat nau, planning abol pat nau nikho chu 10 Tevet ni hi ahi chu. Hitobang ma chu namang jong, Sabbath ni a bang chu namang si ahi chu. Sabbath ni a hi mang nanei intin nahapi nalhong, namang a. Natahsa tahtah chu hanatna ho imacha nanei lou pi chu. Ahivanga Sabbath ni jan a, Friday ni jan a hi namang a, nahapi nalhong. Nalhoh ahile, Sabbath ni hi jing jongle an nangol ding ahi ti chu. Pasal thum koma namang chu nasei ding intin, Ta'anit Chalom nabol ding. Mangset jeh a. Sabbath ni hi jing jongle, mangset jeh a an nangol ding. Sabbath ni a an ngol nahi tah jeh a chu, Sunday ni jongle an nathah ngol kit ding. Sunday ni a nangol pa chu ipi jeh a nangol ham tile, Sabbath ni a an nangol jeh a nangol. Na. Sabbath ni a nangol pa chu le ipi jeh a nangol ham, namangset jeh a nangol ahi chu. Ajeh chu, nikhat kalval a chedoh man ahile phalou thei chu. Mangset chu. Nikhat kalval jou nang, nini jou langa nangol chu phachom talou ahi chu. Chijeh a chu anikho mama a thil chu ipi a asat pehna, ikhetna ahile hoi ahi chu. Achuti jeh a mang chu Sabbath nia namat ahile, Sabbath ni mama nangol ding. Sabbath nia nangol pa chu ajing le, Sabbath nia nangolna jeh pa chu, chuva nathah bol ding. Jan chacha le nangol, jan chacha le naneh ding tini chu. Minor fast bol chu. Ale tu, hitobang ma chu, 10 Tevet jong chu imacha suh nailou ahi chu. Ajing nikho, Tisha B'Av nikho, iti nikho ham khat le thil suh ding kigong ahi chu. Chukit jongle hiche 10 Tevet ni teng le hin, Pathen chunglama, Palmalia lama la ti chu. Chunglama Dayanim ho hi akinel jiuve ti chu. Gentile te vantil, gamdang dang vantil ho toh, Israel te vantil toh, Pathen masanga akidemtu jiuve ti chu, kineltu jiuve ti chu. Tukum sunga hi, Pakai, keima Esav vantil kahung e. Tukum sunga hi, 2021 kum sunga hi, Israel gam sunga terrorist hijat in mi chema sut ding ahi. Mose kigong ahi chu chuni ahi. Mi 1000 in, terrorist ho in mi 1000 lang asut lih ding ahi. Tia hi dehna pe chu. Ajeh chu ipi uve tavang. Sabbath ni jui lou jong dimset. Hou ngaisah lou, hou khohsah lou jong dimset. Hiche pi hi kachate nati ham. Hitobang phalou chu thi thei mong hilou diu ham. Aguhchat thei u toh, aipi thei u toh. Tuchung parasha a guhchat thu kisei ding ahi chu. Guhchat jeh a thina chu lo thei chu. Noah dan sagi lah a jong kijih ahi chu na. Noah dan sagi a jong chu guhchat akimatna hile tha ding ahi ti chu. Pruta meimei, save pruta meimei, akimat doh kha hijongle, kithat ahi chu, Noah dan dungjuia chu. Ahivang eiho Juda dan dungjuia chu kithat lou pi chu jongle, kijuh ahi chu. Neh ding neilou jeh a, neh ding neilou jeh a, guhchat ahile, guhchat a suh dinga kijuh na. Neh ding nei jeh a, guhchat chu ama ipi ham, a addict jeh a. A addict jeh a guhchat ahile chun, koiman ajuh lou ahi chu. Hitobang chun asah ngai ahi chu. Kel khat aguh ahile, ijat na asah ding ham. Thil chu aguh dan, anop dan dungjuia kihi ahi chu. Ahivang chu kelcha chu aguh hah ahi chu. Hoi hah ahi chu. Kelcha aguh teng le, guhcha pan kelcha aguh teng le ipi ti aguh am. Angong a put ahi chu. Angong a put tah chu genthei tamtah athuh loi chu. Na, jum le jao tamtah athuh man ahi chu. Hiche ho jeh a chu, discount um intin. Kel ko chu discount kipe intin hile, kel khat aguh le kel ni asah ding. Bong guh ahi ahile, bong chu hoi hah lou ahi chu. Hare titi, hare titi tile. Hoi hoi na na chi ding ahi chu. Mola hoi meimei le hi ding ahi chu bong chu. Bong guh pa chu bong nga a, achat vang chu kahe tapoi. Kel sanga tamjo ahi chu. Achuti ahile, guhchat jeh a chu thina chu lo thei. Achuti jeh a chu Esav vantil in jong, gamdang dang, nam 70 vantil te in jong hiche nikho, jing nikho le khun, 10 Tevet an ngol nikho le khun, chunglama hi Pathen akinelpi diu ahi chu. 2021 kum sunga hi terrorist in mi hijat jat atha ding ahi, tia hi file ka submit ding ahi ti chu. Submit ding, Israel te vantil in jong adeh kit ding ahi chu. Hiche a chu Israel te vantil in ipi ti eidinpi thei diu ham. Khatam Sofer in. Ipi ti eidinpi thei diu ham tile, hiche nikho a chu Am Israel ten imacha asuh lou vanga, ani ngol uva, chuva ibol uva ahile, ivantil pau chu tha eipeh u tin ahi chu. Ivantil pau in, ipi asei dem ve tavang. Kachaten, chuva abol dan u, akisih dan u, agam uva thil phalou lhung ding, adeilou dan u ve tavang Pakai, ana ngol uva kap u khu. Anti teng le Pathen in, hiche Esav te vantil in file an submit pa chu cancel ding ahi ti chu. Cancel thei. Chijeh a chu an kingol ahi chu. Imacha suh lou pi chu Tevet nia. 10 Tevet nia. Ahivang chu Tevet lha sunga, ahilou le, 10 Tevet jou a pat na hi Am Israel sunga vangsetna hung um nom ji ti chu. Kiven phat ngai chu jeh a chu. Hitobanga vangsetna pa chunga nachuh nom lou ahile, an hoitah a nangol ding tin ahi chu. Kivochun lou chu. Nilhum a, nisuh a pat nilhum gei hi. Chea chu ipi nabol diu ham, ipi ti bol thei ham, iti ahile Kabbalat Shabbat matah naman thei u. Kabbalat Shabbat matah naman diu, ni ahung lhum lhum le Kiddush mat jing thei dinga naman thei u na. Ni ahung lhum lhum le Kiddush pat jing thei dinga nakigot diu tin ahi chu. Ni ahung lhum lhum le Kiddush naga pat jing ahile, ajeh chu Kabbalat Shabbat chu a timing dungjuiyin mang tale chun. Kabbalat Shabbat chu itia kipan ham, nilhum jo a kipan pan ahi chu. Houin ho ahi. Nilhum jo a kipan pan hin tin Kabbalat Shabbat napat na ahile, ni ahung lhum tai, ni ahung lhum tai. An ngol kichai tai ti mana, kitchen langa naga che a tui naga don thei talou ahi chu. Taona man lah lou lai tah a tui ho, thil ho ga kine ngai lou ahi chu. Shacharit a jong chu ti mana, Shacharit ho jong hetsau chu la, Shacharit man pet na khu. Chea khu tun. Shacharit toh Musaf kikah a bou khu tui dangchah a val ahile, kilap lou ding, kilapna dinga thil ga kidon vah thei, kine vah thei, Kiddush kibol a. Houin Morkai te, houin alen tah tah ho ve leu chun Musaf kikah khun, hall langa ga che jiuvin tin, hall langa Kiddush ga mang uvin tin, chea tui ho ga don uvin tin. Jou tin chun Musaf in mang ta ve tau. Ajeh chu Musaf naman a kipat na khu in nalhun a Kiddush naman tokah a tui jong tep phal lou ahi chu. Hitobang ma chu jing le khun, Kabbalat Shabbat nilhum jou a hung kimang pa a naman uva ahile, Kiddush tokah imacha naneh thei lou diu, nadon thei lou diu tin ahi chu. Nan ngol u sao diu tin ahi chu. Kabbalat Shabbat chun matah naman uva ahile. Matah naman uva ahile, nilhum toh kitoh chet na Kiddush man dinga nakigot diu. Chuti ahile Kiddush naman diu, ni hung lhum lhum le Kiddush naman diu. Chuti le Kiddush ho naman jou teng, Birkat Hamazon ho naman jou teng le, Kiryat Shema nathah sei le kichai chu. Hiti ngen a chu Malot na jong khu. Ten Tevet khel khel hilou. Malot na houin khat khu um ve ta. Friday ni le Kabbalat Shabbat matah man jiu. Amon Kabbalat Shabbat Arvit jong ahin man chai u, in hung kinungle uva ahile eiho Kabbalat Shabbat mang dia kiche pan pan ji ahi chu. Chuti ngai chu, ajeh chu Shabbat lahlut vah ngai chu. Shabbat ilahlut vah chun a chu thilpha ahi chu. Chuti ahi jong le tulai dih dih dinga jong, tulai a dinga jong hoi cheh chu. Na. Ahile tun, parasha lut leu hen. Parashat Vayigash a hi thil kidang tah khat um intin. Yosef sopite in Yosef agel dan u. Itobang langa avet uvam, itobang lunggel anei u ham ti hi. Thil kidang tah. Jakhat, na jakhat mei thei u, na jakhat lou mei thei u. Midrash Rabbah, Bereshit Rabbah, Parashat Tzaddik Gimel, Ot Zayin na a chu. Hiche, ahung kiphun, Yosef hung kiphun jou nunga, hung kiphun masang jep ma, Yosef in achapa Manasseh koma asol a chen lang, napa lente ho, nanung del in lang, abag u gacheng in ti chu. Abag gacheng na Binyamin ahin matdoh ta. Binyamin ahin matdoh phat na chu, Vayigash elav Yehuda. Yehuda in Yosef chu ahin jon tai ti chu. Bi Adonai yedaber na avdecha davar, bi oshnei adoni el acher apecha, bi avdecha kamocha Paro. Nang Pharaoh tobang pa koma kahung pao ahi ti chu. Ipi hung sei ham ti chu. Ajeh chu, Manasseh in bag ho hung check nga chu ipi asei am. Hung check ding ahi. Nangho hin kapu doibom, kapu jukhon nagu ve ahung ti ahile, sopiten, Yosef sopiten, kahi pouve, keiho hitobang mi chu kahi pouve, tiu chu. Khatpa nung ahin check ngai chu. Yehuda in ipi asei em ti ahile, na check na, namuna penpen pa chu thi hen ti chu. Khon akimuna penpen bag nei pa chu thi ding ahi ti chu Yehuda in. Namu ngei ngei le. Thi jing hen ti chu, thi ding ahi ti chu. Ale Binyamin, a check pa in ipi asei em. Ahipoi, thi lou ding. Suh a kakipui ding ahi ti chu. Kamuna penpen pa suh a kakipui ding ahi ti chu. Hicha chu halakha hung lut ding ahi chu. Ale ahin check nga ahile Binyamin bag a um ta. Binyamin chu suh dinga apui ta chu. Suh dinga apui phat chu Yehuda lunghang a Yosef akinelpi ta chu. Hiche ipi dan ham ti chu. Noah dan sagi dungjuia chu gucha chu akimat na ahile khailih ding hilou ham ti chu. Joseph in Benjamin bag sunga mu a pat a chu Benjamin chu suh dinga kipui ahi chu na. Khailih dinga pui lou pi chu. Suh dinga kipui ahi chu. Suh dinga kipui. Ale cha chu Yehuda hunga, ipi atia hile. Nangho dan sagi, Noah dan sagi dungjuiya nache diuva hijongle, khailih ding dol hilou ham. Ipi jeh a suh dinga napui got u. Suh dinga kipui kiti chu itobang ho chu suh dinga kipui ji am, iti ahile, keiho Torah dan dungjuiyin, ati ahi chu Yehuda in. Keiho Torah dan dungjuiyin ahile, suh ding kiti chu, suh, ei pi chu nahet them lou kichai ta chu. Suh ding kiti chu, neh ding neilou. Na, neh ding neilou a thil gu hile bou hi ahi chu. Mishlei a chu Solomon lengpa in, Lo yabuzu leganav ki yaknov lemale nafsho ki yaharav. Proverb bung 6 chang 30 na chu. Mi khat chun neh ding aneilou jeh a thil agu ti chu. Yehuda in Noah dan dungjuiya natan dinga ahile, Noah dan dungjui la nache kit hih uvin, Egypt mite hen lang hoilai gam jouse hile, Noah dan dungjuiya che ngai ahin, ipi ati ahile Noah dan dungjuiya nache lou ham ti chu. Tun, tua isei bang uva chu. Yosef chun Benjamin chu, Benjamin sunga thil kigu amu pat chun, pui hen lang, khailih dingin pui tale. Noah dan dungjuiyin che hen lang. Na, Noah dan sagi dungjui chun che hen lang. Gucha chu kimat doh ahile tha ding ahi ti dan dungjui chun Yosef in jong Benjamin chu khailih dingin pui hen lang hile Yehudan sei ding hetlou ding ahi ti chu. Khailih dinga pui hita louvin, suh dinga kipui ahi tah jeh a chu Yehuda dinga sei ding um ta tin ahi chu. Hichea chu Yehuda hung kipan a, Noah dan dungjui ahi ahile, thil kiguhna kimatna papa chu kithat ding ahi kitin, nangin suh dinga napui. Suh dinga napui ahile, Noah dan dungjui ahipon, keiho Juda te dan dungjui ahi ti chu. Gucha suh dinga kipui kiti chu Juda te dan ahi chu. Chuchu Noah te, Egypt te dan hilou ahi chu. Achuti tah ahile, keiho Juda te dan dungjui a pui nahi tah le, adan alhingin jui kit u hite ti chu. Adan alhinga chu ipi ti um am. Neh ding neilou jeh a gucha pa chu suh a kijoh ahi a. Neh ding nei jeh a thil gu pa chun sum a sah ding ti chu. Asah le kichai ahi chu. Sah le freedom tai chu. Double a sah ding ham, triple a sah ding ham kahepoi. Asah jou le freedom ahi chu. Hiche jeh a chu Yehuda in anel ahi chu, Yosef chu. Ahile veleu hen tun. Eiho dan dungjui a chu ipi kisei am ti ahile, gucha chu neh ding neilou jeh a gucha chu mi khat pa bang chun cha 13 anei tai. Ben Porat Yosef. Cha 13 anei chu, avah jou talou ahi chu. Vah jou talou. Chia dukan a hi chia, thil lheng dan dan a kinei a, sakhao a hetlut loi loi ji ahi chu. Neh ding ho chu, bread ho chu. Agu, hung kimandoh ta, hung kimandoh chu, sah ding neilou ahi chu. Gucha chu kimatdoh ahile, asah ngai ahi chu. Sahna ding neilou ahi chu, ipi jeh a, aman neh ding neilou jeh a agu ahi chu. Achuti ahile ipi alo diu ham hiche pa chu, hiche gucha pa chu. Suh a dinga joh diu ahi chu. Bazar a tah diu intin 50% discount. Thief in sale. Gucha kijoh e, ti dan chu. Hitobang chu, ahile tun. Hiche tobang chu Pathen in heskem abol in tin, hitobanga kimandoh ho chu min akichoh ding dei jeh a kijoh ahi chu na. Koi tobangin gucha kijoh chu choh nom mong mong ding ham ti chu. Nasan jong se naguchai ding ahi chu. Na achangsa la alia um jeh a sikhar hung ning pan pan a. Gucha chu na in a nakichoh lut, nakipui lut na hile, na ima jouse guchai ding ahi chu. Kon gucha choh nom mong mong ding ham ti chu. Ahile ipi jeh a Torah sunga kijih ham? Mi khat chun, hiche chu koi tobang ho chu kijoh ham iti ahile tua isei tau chu la. Neh ding neilou jeh a gucha pa chu. Neh ding neilou jeh a gucha pa toh, anatna jeh a gucha pa chu kibang lou ahi chu. Tun, akijoh pa chu thief in sale iti pau chu, akijoh ta chu, mi khat achoh ta chu, mi hausa khat achoh ta chu, mi hausa khat achoh ahile, אם בגפו יבוא, בגפו יצא, אם בעל אישה הוא ויצא ואשתו עמו. Shemot bung 21, chang 3na chu. Amapa chu akeu a hung hile, khutguh keu a hung hile, khutguh keu a kinungle ding. Ajicha puma hung hile, ajicha puma kinungle ding ti ahi chu. Achuti tah ahile, akichoh papa chun, aji achate jong avah thapi ding ti ahi chu. Hei ha. Gucha pa chu, gucha kijoh pa chu, cha 13 nei chu. Cha 13 ho sese jong chu avah kop ding ti ahi chu mi hausa pa in. Achoh ahile. Torah dungjuia chu. Hitobang chu ipi asei ham Torah in. Hiche achoh pa chu mi tzadik ati chu. Mihem hinkho khat. Mishle a kisei banga chu, ימלא נפשו ti chu. Mihem hinkho khat hetlutpi be tobang tin ahi chu. Achuti ahile, itobang ho chu koi ham achoh nom lou ding tia, enjoy sei u, natna nei ho, guhchatna natna nei ho chu. Alunggel a chu guhchat ding lunggel a neilou pi chu mi in a che le thil lah jap jing ahi chu. Anatna hi ahi chu. Addict hi ahi chu. Alunggel a chu thil kaguh e ti agel lou pi chu. Hiche tobang chu bui ahi chu. Hiche tobang vel bang chu hung kimatdoh a, hung kijoh ta le koima chan choh lou hel ding ahi chu. Chuti bang chu nachoh ngei ngei le enjoy sei bang uva chu. Nasikhar donjon donjon ho chu kichai ding ahi chu. Guh ding a juh son ding ahi chu. Tivira langa kajuh son ding ahi chu. Ahile tun. Hitobang ma chu Yehuda in jong. Achuti tah ahile. Binyamin chu suh dinga napui ahi tah ahile, keiho dan dungjui, keiho Torah dan dungjui ahin. Keiho Torah dan dungjui ahi tah ahile, suh dinga kipui chu, suh dinga kijoh chu neh ding neilou jeh ahi bou in. Aman la neh ding anei in, Binyamin chu na. Hilou a, neh ding nei mama ahi chu Binyamin in. Neh ding nei ahin, chuti ahile neh ding nei jeh a, gucha teitei chu ipi kiti ham, makhala itiu chu, natna jeh ahi tiu chu na. Achuti tah ahile Yehuda in, hitobanga guhchatna natna nei ho chu na insunga lut ding dei hinau, ti chu. Hijeh chun kei joh neipui in ti chu Yehuda in. Kei joh hing kate ti chu. Keiho dan dungjui a iche ding kit na, iche kit diu hi ahile, guhchat chu kimatdoh ahile, sum anei le, sum asah ding kiti hin. Binyamin in sum la nei in. Sum la nei mama jing in, athil guh chu asah le kichai ta chu la. Athil guh nanung peh chu le, sum jong nanpeh le kichai ta chu la. Hiche jong chu nanop lou ahile, itobang dinmun pa chu ham, makhala neipa dungjui ahi ti chu. Makhala neipa dungjui ahile, na insunga makhala nei guhchatna, addict guhchat khat. Chu na insunga um ding dei mong mong hinam ti chu. Manasseh te nahi kit nalai u, na an thom jouse an guhchai ding. Na bethu jouse guhchai ding ti chu. Hijeh chun kei joh suh dingin neivul in ati chu, Yehuda in. Khapa nomlou tinten kit nei chu. Ahile tun, ti chu introduction tin, i parasha u. Tun, Vayavek Yosef kiti lekhabu a chu ve leu hen. Yosef sopite chu phuhsui a hung uva chu. Ahung uva ahile Midrash Rabbah Parasha Tzaddik Aleph Ot Dalet na a chu. Ipi ti kisei em tile, Yosef Hashalit, shlosha gezerot gazar, shelo yikanes eved leMitzrayim. Ipi jeh a Yosef in thil thum, gezerah thil thum akoi ham ti chu. Phuhsui a hung hol chunga chu na. Avetna ahile, amani tabanga, hitabanga hi gate 12 lang ana hon ahi ti chu. Gate 12 lang kihong hi a, asopite mi 10 ho chu, gate khat cheh cheh na, gate chom chom a lut uve ti chu. Anilhah langa hi, nilhah langa hi, ipi ti tam. Hung lut jouse hin, ipi ham, register kibol soh kei ding. Register kibol soh kei ding hin tin, ale, a register kibol nau, lekha jouse chu nilhah langa hi Yosef koma hung kisubmit ta chu. Hung kisubmit na ahile Yosef in avetna ahile, asopiteu chu, avetna ahile asopite ho, min chu hol ahi chu, amu ahi ta chu. Hiche gate na chu Yehuda lut, hiche gate na chu Simon lut, gate chom chom a lut chu amu phat na chu. Ale, hung lut u chu la mu tho. Ajing anga ahile, ajing a jong hung dih kit lou. Mu dih kit lou. Maksan. An jong kikoina maksan a chu hung dih kit lou. Egypt lutna gate na vang chu, Egypt khopi lutna gate na vang chu hung lut u ta chu. Hijongle maksan an kilahna ding maksan a chu hung nai lou u ahi chu. Hia chu lungdong e, ni thum lang ahung po uve ti chu. Hung lou phat uva Yosef in aga hol ahi chu, aga hol ahile, hoiya aga mu am, bazar a amu ahi chu, suk nga ho. Pangal pa toh kinel hon ahi chu. An kam mu chin kipe tu hon a. Ale, bazar a ana mu, bazar a vah le leu amu ahi chu. Hicha chu asuh ho sol amat sah ahi chu. Nangho hi gam velhi nahi bou ve ti amat ta chu na. Amat in tin thusim ho chu hesoh kei u hi a. Amat in tin cha chu aman jong khat te jong kahi pouve ti chu. Keiho hi pa cha khat kahi ve ti chu. Pa khat cha kahi ve tiu chu. Yosef in Meraglim nahi lou nau, agam velhi nahi lou dan proof uvin ati ahile ipi asei uvem. Pa khat cha kahi ve tiu chu. Pa khat cha kahi ve nati chun answer ham ti chu. A proof ham ti chu. Meragel nahi louna, agam velhi nahi louna, a proof mong mong hinam ti chu. Question toh kitoh lou chu. Ahivanga chu ipi asei em Baruch She'amar lekhabu a chu. Mahari Malawe kiti pa in. Rabbi Yehuda ben Moshe in ipi ti asei em ti ahile, alekhabu min Imrei Sefer a chu. Kulanu bnei ish echad anachnu. Maharil in ipi ti asei em ti ahile, mi khat chun, pa khat chun, chapa 10 anei tai. Chapa 10 chu, chapa 10 a chu, aboncha keiya chu, gam velhi dinga sol lou hel ding ahi ti chu. Abona thi dinga kon achate asol ding ham ti chu. Gam velhi dinga achate asol ahilou le khat bou bou asol ding ahi ti chu. Ti chu asei nom nau ahi ti chu. Maharil in. Achu Yosef sopite in, pa cha khat kahi ve, ati pau chun, Meragel kahi lou dan u a proof ahi ti chu. A proof ahi chu. Ale tun ve leu hen. Chuti ahile ati a, Yosef in jong, chuti ahile kinungle kit uvin lang, thil ho chu pe ta chu na. Akinungle ding uva hi Yosef in jong, achuti ahile, gam velhi nahi lou dan u a proof na dingin, ti chu a proof thei nai poi, a proof tahtah na dingin, ka naopa khat um e nati uvin, ka naopa khat um nalai e nati uvin, amapa chu nan pui diu ahi ti chu. Amapa chu nan pui diu, amapa hung lhun tokah a, Simon vang jail a um ding ahi ti chu. Na, kinungle uva chu Simon jao talou pi chu na le. Simon chu jail a um den ahi chu. Asopite kache uva hung kinungle tokah uva hi Simon chu jail a um den ahi chu. Simon ahung kitom e ti chu. Simon ahung kitom ahile ipi ti tam. Chimasang jep ma chu. Slikha. Chimasang jep ma chu Yosef in asopite ho hi bazar a pat a aga kaidoh ta chu na le. Gam velhi nahi ve tia pui a, Ni thum jel a hen kit nei chu. Ni thum jel a hen jou a hi ahung potdoh ding uva hi Yosef in ipi asei em tia ahile, Vayomer aleihem Yosef, bayom hashlishi, ni thum jou chun, zot asu vechayu et Elohim, Elohim ani yira ti chu. Hiche na Pakai uvin, na Pakai uvin nakithopi nau hin, na Pakai u chu ken kaging e ti chu. Egypt history dinga Elokim hung kitina khatvei ahi chu. Hakadosh Baruch Hu hung ti chu Yosef chun. Asopiten question doh lou pi chu. Egypt mipan Pathen min asei ve toh, Hashem min ahe ve toh. Ti chan jong question adong pouve ti chu. Chujou a chu asol da chu nung sol in Simon chu akoi den. Simon ahen den in tin ipi kitia bandar a thil kikoi teng le. Bandar tobang dinga chu. Nache diu, Benjamin napui tokah uva, Simon vang jel a um ding ti chu. Simon chu hung kitom tai ti chu. Simon chu mi hat khat ahi chu na. Simon toh Levi amani changseh in Shechem khopi bulu chai chu. Chuti ahile Simon khel khel chu ipi jeh a jel a koi ham ti chu Yosef in. Ipi jeh hidem. Eiho lunggel dungjui a chu Simon hi khosunga lehlut pa ahi chu. Mang neipa hung e ti chu koi ham. Simon ahi chu. Hine bal hakalamot hala jeba ti chu. Mang neipa hung e, mang neipa hung e ti ana peng chu koi ham Simon ahi chu. Levi, i vet kit na hile, koi ham that ding ti chu. Levi kit ahi chu. Alangkhat kit na i parasha u hi boina tama tama ahi chu. I parasha u hi nam som le nam ni ho boina hi kit. Alangkhat hi apeh khat chu chilang pa hi nam som le nam ni ho boina. Langkhat i phet kit na le Pathen chilang a hi Messiah ding ana boi e ti chu. Ipi ati le nam som le nam ni. Nam som le nam ni ho amin u jao a hi, amin, amaho min jouse nan lah khom ahile, gematria nan lah khom ahile, som e, awat apatna sese ho nan lah khom ahile, 48, chuva get, 49 pa avetsah kit ahi chu. Chuva get 49 umlou ahile, 50 na kilhung thei lou ahi chu, Pathen kom kilhung thei lou ahi chu. Achuti tah ahile, Pathen kom lhunna theina dinga, nam som le nam ni ho apoimo dan kilang ahi chu. Chutia poimo ahi tauva ahile, amaho jal a Pathen in leiset asem ahi ta ahile, ipi ati le Yosef ajoh u ham. Mihem ahing changpi a kijoh kiti chu agel tong o. Na. Ten Commandment a guhchat bol lou ding ti chu. Guhchat bol lou ding chu a ijat channa ham. A mitzvah ijat channa ham. Ijat channa tade. Sagi. Ai. Ale tun, ai pi chi le, a number, ahina papa chu ve leu chun. Ka haimil tai ma number ken ang. A number chu gupna bang hita le, example a na. Gupna chet ahi ding vang chu ka he poi. Gupna bang chu hita hile, gupna sunga chu category gup um ahi chu. Guhchat bol lou, guhchat bol ding dan category gup um kit ahi chu. Itobang bang chu guhchat kiti am. Example a mi khat bang chu na kou ahi chu, na kin a na kou ahi chu, na kin a na kou chu, kin pi ha, kin chaina ding meimei a na kou. Ama chu na in a, na kin a chun hung tahbeh ta jongle, na kipa lou hel ding ahi chu. Na melma khat chu. Na melma khat chu. Ahilou ahijongle mi thusei khat chu, mi khat in example a chu, question hahsa tah khat, Gemara ho question hahsa tah khat chu, solve abol chu, solve abol doh chu. Answer akhut doh chu. Ama answer khut doh chu nangin, nang khut doh dan a mi lah a na sei chu. Chong chu guhchat khat, chi khat kinei chu. Chia chu agupna a, guhchat bol lou ding chu, ipi jeh a gupna a pang ham. Guhchat thil gup ma konin guhchat um thotho ve din ahi chu. KG tekhel pa jong guhcha. Khaojang tep gup pa jong, measurement tekhel pa jong guhcha. Sum ga guh a, tia ga guh lom lom pa khel khel chu hi dih lou chu guhchat kiti chu. Mi lungthim na guh jong chu guhchat ahi chu. Achuti tah ahile, hiche lah a chu kidnap jong chu guhchat khat ahi chu na. Achuti tah ahile, nam som le nam ni te in, khobang a mi thengtho te in, ipi ti lou Yosef ajoh u ham ti chu. Hiche chu i vet vet kit na ahile Pathen chu langkhat a hi nam som le nam ni te kiboina, langkhat a hi Pathen Mashiach dinga ana boi ahi chu. Ale tun, hiche Simon chu, Simon isei pau chu, Simon jeh a hi, chidang gei chu hung gei kit u chu. Simon chu jail a ahin hetlut got nai hung kitom in ahile, ajou tapouve, ahenglut jou tapouve ti chu. Hichea chu Joseph in jong, phone um le chun kilom dia lai ta chu. Joseph in jong Pharaoh koma chun thu apen, mi 70, Egypt gam sunga mi hat tah tah, mi 70 mi hatna nei ho chu hin solpeh in ati, ati chu. Hichea chu mi 70 ho chun, ahetlut got uva jongle ajou pouve ti chu. Simon achangseh a. Ahivanga chu Manasseh ahung e ti chu. Manasseh kum 9 chapang pa chu. Kum 9 chapang pa hung in ahile khatvei akhetna ahile kithal jing e ti chu Simon chu. Manasseh in. Simon chun ave in chapang pa chu kum 9 chapang pa chu. Hiche pa pi hin ipi ati le kapa te secret ahet ham ti chu. Alunggel a chu. Ahivang aseidoh lou ahi chu. Hitabang na secret chu, hitabang secret, hitabang thahatna kiti chu Yaakov insung min bou het nei chu. Anei ahi chu. Hiche lai khanga dinga chu. Yaakov insung mi in bou thahatna ana nei. Pathen in Am Israel te sunga hi thahatna nei kiti chun, alhuh lang kichem ji poi, tulai khanga chu, kati na slikha. Tulai khanga chu, scientist te dungjuia chu. Atha mi khat chu, thahatna ahile, alhuh lang anom in. Atha achom ahile, gong deh duh jing na, kang geh guh jing ho hi, alhuh kichem a, kichem kit e ti ve chu. Ahivanga chu ipu ipa teu chu ve tavang. Ipu ipa teu thahat thei dan chu Pathen in phatthei abuh dan dan chu tahsa dang panga phatthei abuh dan dan chu. Hatna hat thei jing uve chu. Chuti jeh a chu Yaakov insung mi in hitabanga thahatna chu nei chu. Simon kiti koiman ajo kha lou chu. Ahivanga Manasseh kum 9 chapang pa in khatvei hung khetna ahile kithal jing e chu. Ahivanga adong poi ti chu Simon. Boy, hiche kung fu chu hoiya najil ham tin adong poi ti chu. Adoh lou e chu. Na, doh ding ni uma doh kidong talou e chu. Injona kasei chu. Yosef in, na Pakai jeh in, Hakadosh Baruch Hu jeh in, kaging in, hijeh chun, potdoh tauve hung ti a. Khat ten, eh? Pharaoh in Hakadosh Baruch Hu ati thei. Adoh lou piu chu, question khat. Tua jong chu question ni hung um ta chu. In vet diu ve chu, ipi jeh a kidong lou ham, ipi jeh a doh ding lunggel anei lou ham, ti pa jeh vet diu, achaina lang le hung potdoh ding ahi chu. Tun, abana ve kit leu hen. יושבים אנשים במצרים ושומעים את האלוקים, אני ירא. איך הגיע לכאן הקדוש ברוך הוא? אף אחד לא שואל, ti chu, Maharil in. Elokim min hung kiphah pu a jong chu koima chan adoh lou u. Hiche Yosef in Gezerah thum abol ho chu ipi ham iti ahile, gate ho sese chu na. Nidanga gate 12 ana hon ho chu tua gate khat bou ana hon ahi ta chu. Gate khat bou ana hon ta. Gate khat bou ana hon jong chu mi jouse in bag spare a pu phal lou. Changpu dinga che jouse chu na. Agilkel papa hung ding ti chu. Mi hausa pa khat jong chun asuh pan sol thei lou ti chu. A Gezerah chu. Gate khat bou hi ding Gezerah. Ban le agilkel papa hung ding. Asuh pan kisol phal lou. Ale tun ve leu hen. Yosef sopite chun hoiya aga hol uvam a, asopi pau chu. Suk bazar a. One day market a aga hol u chu. Ipi jeh a suk a jong chu thil kijohna jat jat um e chu, chulai khanga dinga chu. Ipi suk ham aga hol nau chu ti ahile, noti kijohna ahi ti chu. Ka gel tau. Asopi pau khat noti kijohna suk a aga hol mong mong u chu. Ipi lunggel nei u ham. Tun chu question thum. Chulai, ara chu Joseph hol a kache chu dan chu na. Ni thum lang chu kivei den vei chu. In sei di vei chu, nal a nal ding vei chu. Ipi jeh a noti kijohna suk a aga hol u ham. Ipi lunggel anei mong mong ham ti pa chu. Tun, Rashi in ve leu hen. Tun, injo langa Simon pa chu, ipi jeh a Simon khel khel chu amat ham iti ahile, eiho lunggel dungjuia chu sei ding uva ahile, kuhom sunga lelut jeh ahi tiu chu na. Ahivanga ahipoi ti chu Rashi in. Rashi dungjuia chu ivet na hile, kuhom sunga lelut jeh hilouvin, Simon khelkhel lou a jong mi khat penpen beh chu ahet teitei ding ahi ti chu. Khat penpen beh vang chu ahet teitei ding ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, mi 10 hung hiuva. Ipi jeh a mi 10 hung hiuvam iti ahile, Yaakov kiti hin achate asoldoh ding ahile, mi 9 asol ngai poi ti chu. Minyan lhingin asoldoh ji e ti chu. Yosef lunggel chu ipi ham iti ahile, ipi jeh a Simon atan densah ham? Minyan alhin louna diuva. Mihem chu, Yehudi te chu minyan ahung lhin lou teng leh tha anei poi ti chu. Taona tha anei tapouve ti chu, Yosef in. Chuchu khat. Anina a chu ipi jeh a Simon khelkhel, Simon chu anungkoi ham ti ahile, Simon chu anungkoi lou a ahile, ipi bol ding ham? Binyamin a nanungpui diu ti chu na le. Binyamin chu hung pui taleu. Binyamin chu hung pui tau hen lang hile, Yosef chun kum sotpi tah pi Binyamin apen lhah lhah ti ding ham, neocha phat lai a dalhah ahitai chu. Tua chu kum 30 lang, kum 22 lang, kum 70 lang, kum 70 katin, kum 30 lang val ahita chu. Chulang peh amu, amel amu talou, amel het talou ding ahi chu. Lamkah la mi khat tou chu hin, Yosef sopite man u hen lang, tuni a pat namin Binyamin hita chu. Tipi u hen lang hin pui taleu. Yosef a dinga chu Binyamin hi jeng ding ahi chu. Chuchu aum louna dinga chu. Ale hitabanga fake Binyamin chu. Fake Binyamin ding chun hin pui taleu. An pui pui leu Binyamin chu pui ding intin. Simon kihenna jail koma chu Binyamin aga koi ding ahi ti chu. Yosef lunggel chu. Akoi ding intin, Binyamin tahtah ahi ahile, he u nang jong na um ham ati ding ahi ti chu. Fake Binyamin ahile, koi hin nge chu lai jail a um pa jong hi. Ati ding ahi chu. Hichu Yosef thu kichepna ahi chu. Hiche ding jeh a chu Simon akoi ahi ti chu. Ale tun. Aga lhun uva chu asopite chu, in aga lhun uva Yaakov koma aga nung lhun uva chu. Bereshit Rabbah, Parasha Pei Dalet, Ot Yud Bet na a chu. Vayikun'u bo echav. Parasha masa lampeh a Yosef in amang chungchang thu asei a chu, asopite a engse uve tiu chu na. Vayikun'u bo ti chu na. Vayikun'u bo ti chu. Vayikun'u bo a chu, asopite a engse uvin, Yaakov in vang ahile, Vesamar devarav ati chu. Amar Rabbi Chaya, Rabba ve'aviv shamar et devar, veruach hakodesh omer, shemor et hadevarim, she'atid hadevarim liga. Ruach hakodesh in hung seipeh ati chu. Yosef in amang hung seipeh a chu, Yaakov koma hi Ruach hakodesh hung in tin, hiche Yosef thusei hi kimelchih in ati ati chu. A tarikh, a nikho, ajihdoh e ati chu Yaakov in. Ajihdoh ta, tuchung i parasha uva, Yosef sopite hung kinungle a, Binyamin pui dinga hung kinungle uva chu, Yaakov in ipi jeh a diary vet lou ham ti chu. Na. Yosef mang ana record pen chu, a tarikh toh ipi ipi ana record pen chu ve hen lang hile. Hiche chu ipi jeh a lunggel anei lou ham. Hitabanga thil umpi kachate chunga boina hung um theipi hi, ti hen lang a diary phong le kilom tah ahi chu. Ipi jeh a diary phoh lou ham. Diary phohna ding lunggel jong anei khapoi ti chu. Tu chunga hi. Question li hung um ta chu ta chu. Pathen min hung kisei a question doh lou. Manasseh in Simon akhet le kithal jeng. Question kidong lou. Ban le Yaakov, na. Notite. Notite koma, notite la ipi jeh a kahol u ham. Thum. Alina, tua chu. Yaakov in, a date ana kijihdoh chet chet chu la. Ale tu chunga chate in. Tu chunga vang hi, Benjamin kakipui louva, Benjamin toh kache tha louva ahile kache lou diu ahitai. Hiti ti hin eibol uve. Asum uva, abag sung uva sum hung kinung koipeh ho, ima jouse, thil umdan jouse chu vehen lang hile, Yaakov in, chuvang hi, chulanga Pharaoh kitipa chu kachapa khat toh ahi deh o, ti lunggel cha jong anei poi ti chu. Ale tun. האחים יורדים בחזרה למצרים עד בנימין, עם בנימין. Asopite ho Benjamin puma kinungle tau. Akinungle uva chu ipi ti tam? Isei bang uva chu, Yosef in Benjamin chu apui in tin Simon kikoina jail kom chu akoi tai ti chu. Akoi ahile, "Wa, he u nang jong na um ham, ka miss vale," ati chu. Kikoi hon ahi chu. Fake Benjamin hile, in joi sei bang uva chu koi hin ngai chu lai jail um pang, ati ding ahi chu. Achu Yosef in jong Benjamin tahtah ahi chu hedoh tai ti chu. Hicha chu, tun shortcut ngen sei leu hen. Table an pha tau chu, an aneh khom diu hita. Nilhah lang thima hi Yosef in achapa thu ape in tin, achapa koma hi chen lang, sokhet sa kathat in lang, neh in ti, neh dingin kasopite toh an kaneh khom ding ahi. Tzohorayim, arukhat tzohorayim kaneh khom diu ahi. Ana sem in table na gong tup uvin ti chu. Table ijat gon uvam tile table thum agong uve ti chu. Khat chu Egypt te ho touna ding, khat chu Yosef touna ding, khat chu Yosef sopite touna ding. Ipi jeh a table khat a neh khom lou ham ti ahile Egypt te toh Juda ten an aneh khom ngai lou ahi chu. Egypt te dan ahi chu. Egypt te chun Israel te an neh akidai ahi chu. Chua chu aneh khom lou. Ale, hung kigol tau chu. Yosef in jong avet in tin, ajukhon chu atham a. Ajukhon chu atham in tin, Reuben nang a upa pen nahin, kakhon dungjui in. Kakhon in, ka music in eiseipeh dungjui in, nang a upa pen lang, nang lai tou in lang. Simon nang lai tou in lang, Levi nang lai tou in lang, Yehuda nang lai tou in lang, tin agol e ti chu. Khat ten jong, wow, ti ve ti chu. Hoiya iti het hi dia. Ale, Benjamin ahin kou phat chu. Benjamin nang jong chaga, kei jong chaga, kei koma hung tou in ti chu. Chaga lang panga nasei ding ahile Simon jong chaga ta chu la. Yehuda jong, Levi jong. Lia dam talou pi a chang chu. Na, chaga iti ahile. Ale, chuang chu ipi jeh a lunggel anei lou ham. Hiche ipi tile kanaopa Benjamin khekhel tatou hi deu. Amasang langa jong, ningkum langa jong Benjamin angeh tinten. Tua jong katou khom kit hon. Ti lunggel jong anei pouve ti chu. Mothet jing u ahi ti chu. Chukit jongle veleu chun. Yosef in achapa akichat ji hon ipi jeh ham kihe nailou ahi chu. Anjol answer hung pot ding ahi chu. Nal tah khat answer hung pot ding ahi chu. Yosef in achapa koma chu ipi asei ham ti ahile, chen lang sokhet bol in lang git hana se jong chu amaho mitchang mumu in ladoh in ti chu. Ajeh chu an aneh khom diu hijeh a chu. Hiche kosher bon hilou kine ponte ati louna ding uva chu Manasseh hin, amaho gel a chu, Yosef sopite gel a chu, Manasseh chu Egypt mi ahi chu. Manasseh in apui phei in tin kitchen langa apui phei a, sa atha, alol at dan ho jong, alha sekhita sei dan ho jong chu avetsah a, git hana se aladoh dan ho chu la avetsah ahi chu. Git hana se kiti hi ipi ham, thisan a bah, thisan a beh hi bou ahi chu. Yosef in, Yaakov insung mi in bou git hana se ladoh ji ahi nei chu. Hitia hung kipison, kipison, Masorti tabang hi, hung kipison, kipison in tin, hitia hi akhang gui a Sephardi te hung kipison, kipison uva, git hana se ladoh ji kithi mai chu. Sephardi te, Sephardi sokhet ho chu. Ashkenazi te khun git hana se ladoh ji hetlou jeh uva, anung lang keng sese pai ji uve chu. Ale, chuti ahile, hicha jong chu, question doh thei um ahi chu. Yosef sopite chun na. Hoiya najil ham git hana se ladoh ji chu. Adoh kit lou piu chu jong chu. Ana neh ding uva jong chu ei ha. Hitabanga kashrut lang pang hi, ipi ati le Egypt gam a kashrut lang pang um ham, Chabad te um ngap ngap ham ati thei chu. Hichong chu question kidong lou hi le chu. Mothet jing uva sopite chu. Chujou a chu. Eiho Gemara jil til, eiho Halakha jil til lai chu bang di dan chu. Mo sim la le kichai. Tun ve leu hen. Gemara Masechet Chulin, Daf Tzadi Alef, Amud Alef na chu. Amar Rabbi Yossi ber Rabbi Hanina, מאי דכתיב, Bereshit na kisei, ותבואך טבח והחן. Hoiya pat a kijil doh ham? Hiche a Yosef chapa Manasseh in kasut dungjuia sa atha ahi ti chu hoiya kijih ham ti ahile Masechet Chulin, Tzadi Alef, Amud Alef na chu. Amar Rabbi Yossi ber Rabbi Hanina in asei hon ahi chu. ותבואך טבח והחן, Bereshit bung 2 chung i parasha u. 43, 16 na, verse 16 na chu. ותבואך טבח והחן ati pa chu ipi aseina ham iti ahile, תבואך טבח חן chu kasut dungjuia athat e tin ahi chu. Hiche a kona chu Gemara Masechet Chulin in ajil doh ahi chu. Hoitah in ajil, hoitah in abol e ti pa chu. Ale tun. Jingkah hiche Binyamin anpui u, Binyamin toh akinungle ding uva hi na. Akinungle lang ding uva hi bung 44 chang 3 na a chu. והבור, הבוקר אור, jingkhu ahung vah phat in, והאנשים סלחו המה וחמוריהם, ati chu. Jingkhu ahung vah phat chun, Yosef in jong jingkhu ahung vah phat chun, asopite toh, adongki u toh asol tha tai ti chu. Ipi jeh a adongki u toh asol tha tai ati khel khel ham? Ipi poimona um ham dongki chu? Asopite chu asol doh tai ti le, asopite chu akeu a kitol diu neisah la. Dongki kipui diu ma chu la. Sei khel khel hilou kipui diu ahi chu. Ipi jeh a kisei khel khel ham ti chu. Ipi jeh a kisei khel khel ham iti ahile, Gemara Masechet Ta'anit, Daf Chaf Dalet, Amud Alef na chu. אמר רבי לרבי יוסי דמן. Rabbi Yossi Deman kiti pa in donkey rent abol ji chu. Car rent hilou, rent car hilou intin, rent donkey. Naja khau chu na. Thusim, hiche thusim jong minthang tah khat chu. Masechet Ta'anit a chu. Rabbi Yossi Deman kiti pa in rent donkey abol. Donkey khel nom nom in akhel ji. Tulai khanga car rent tabanga chu. Chulai khanga dinga car chu donkey hi chu. Chua chu rent abol ji intin, hiche donkey chu amang nom pa pan aman intin, a in a hung tha ngai lou. A donkey chunga chu bag khat um in, hiche bag sunga chu asum ding jat chu, abhara ding jat chu nakoi le donkey kinungle jing ahi chu. Rabbi Yossi donkey chu na. Hiche chu themkhat sikin nakoi val khat jongle chat talou ahi chu donkey chu. Napeh khel a, alhin lou a hijongle chat lou. Aval a hijongle chat lou. Donkey kitah ati pau chu ahi chu. Achuti ahile, ipi ham, unfair um thei lou tin ahi chu, hiche donkey chunga chu. Hitobang ma a chu, Yosef in jong, donkey chungchang thu hung kiseina jeh chu, ipi jeh ham iti ahile, tun jong kanaopa Binyamin bag sunga hi, ipi ham, propaganda dinga, kajukhon kahet ahin. Kajukhon kahet chu, Pathen deisah ham, deisah hilou ham ti hetna dingin atia, donkey chunga akoi, donkey chu asol e ti chu. Donkey toh asol tha e ti chu. A donkey chu acha ahile, lampi ajot ahile, chuvang Pathen patsah ahi nai. Acha lou ahile, ladoh kit ding ti chu. Koi ahile, asol ahile, achat e ti chu. Hiche donkey mong mong chu hi kit e chu, Rabbi Yossi donkey jong chu. Binyamin bag ana pu donkey chu hing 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 a, kipison kipison a, Rabbi Yossi donkey ahung pengkun kit e ti chu. Masechet Ta'anit a chu. Ale hiche donkey jong chu, Pa Yosef jong chun, jingkah khu hung vah chu asol doh. הם יצאו את העיר, לא הרחיקו יוסף עמד לאשר על ביתו. Chomkhat jou, gamlhapi tah a phah man nailou u. Hiche a chun Yosef in, אמר לאשר על ביתו, i parasha u sunga, לאשר על ביתו, hung kiti teng le, Manasseh kiseina ahi chu. לאשר על ביתו, hung kiti teng le, Manasseh kiseina hi jing jeng tin ahi chu. Manasseh kom chun thu apen, nungdel in, mun gamlhapi tah a phah masang uvin ti ahi chu. Ipi jeh a gamlhat lou pha asei kit ham tua chu. Iti ahile, tun, khu hin khel taleu, khu khat chu hin khel man taleu, Tefillah HaDerek asei diu tai ti chu. Tefillah HaDerek asei jou teng ule, Chazal ten ipi asei uvam, Mefarshim ten. אם הם היו מרחקים ואומרים תפילת הדרך, על ידי היה, אי אפשר היה לפגוע בהם. Mi khat in Tefillah HaDerek ahin sei kalse chu, achunga thilse nabol thei lou ding tai ti chu. Chea chu, gamlhapi tah a phah masang uvin, chen lang ga nungdel in ti chu. Ahile tun, chopkan thu thu tau hitin. Chuti lou ahile. Sunglang, na sunglang ho chu hom keu gam di tan tin. Mi nam nong ga tui kit nalai. Tun, Yosef in asol a chu achapa koma hi, ven, kapu vin, thilpha na chunga thilpha ahin bol ahile, nanghon ipi jeh a thilse, ase lam panga nalesah u ham. Naga ti ahile, hiti a nan donbut diu ahi ati chu, Yosef in. Na paneo te, na palen te ho loi in hiti a nan donbut diu ahi ati chu. Ipi ti a nan donbut diu ham ti ahile, vetang guchat kahi lou dan a, vetang nangho gucha nahi ve, naga ti diu ahi ati chu. Aga ti ahile khat in ipi ti donbut uvam. Guchat kahi lou dan vetang. Masa a jong ka bag sung uva sum neina koipeh uva. Asum jat a double a kan nungchoi uva. Kan pe u chu la. Hoilai tah chu gucha kahi diu ham ti ahin donbut diu ahi ati chu. Hitia chu ahin donbut teng ule, nangin ipi ti nasei kit diu ham. A example a chu min ve leu chun. Mi khat chun bank a chun, bank a sum aga gu gu tai. Sum aga gu ding ahile ipi ham abol masat pen, masa pen a. Ha? Nangho agel leu chun. Bank a khu sum, ATM a khu sum ga gu ding hi leu chun. Ipi nabol masa pen diu vem? CC camera. Security camera nasuhset masat pen ding ahi chu. Chuti lou a hung kiman doh ding ahi chu. Achuti jeh a chu Benjamin in jong kapu CCTV camera chu nagu u ahi ati chu. Amasa a sum nan nungchoi pau chun hile chun, gucha kahi pouve nati uva. Tu chunga hi a camera pa nagu doh hitan, a camera pa kigu doh a pat a chu, imano si gu thei hitai tina dinga hi, gucha mong mong nahi ve nangho hi ati ahi chu. Jukhon chu na. Hilou, Yosef in jukhon chu avet jia, nangho hiti nahi ve, ati jia chu. Chea chu kapu pau, a camera nagu doh piu ahi. Hijeh chu gucha nahi ve ati chu. Ale tun. Tun mi ni bang chu. Kotev HaChinuch. Chinuch lekhabu, Rambam lekhabu. Mitzvah Ayin Dalet na a chu. Mi ni bang chu Beit Din masanga thu kitan dinga hung. Thu kitan dinga hung chu athutan ding pa ipi ham, judge dinga invite nan bol pa. Na. Mi ni nangni, mi khat, mi ni kinai chu. Kina hon in tin khat pa in Beit Din a thu ape chu. Beit Din a thu pe pa chu ana lhung masa tai chu. Beit Din a thu pe pa ana lhung masa ta, ana lhung masa in tin akhat pa kihehpi ding pa chu hung lhung nailou. Traffic jam jeh a hung lhung nailou. Chukah lah a chu Beit Din pa in, lawyer pa in, ahilouleh judge pa in, ama hung lhun kah in, nangin ipi ham. Ipi jeh a hitabanga hi thutanna ding nadei ham. Ti chu hin sei phot in, ngaitha phot ute. Ama khat pa hung lhun teng le khat pa aman kisei nante. Ti chu amutar am, asur am ti chu. Asur hi chu. Asur hi chu. Asur hin ajeh chu ipi ham tia ahile, khatpa hung lhun masang chun judge pa in, khatpa thusei sei chu ana ngai tahen lang hile. Chijeh a chu ipi kisei em? Love at first sight itiu ho. Na. Thil khat kiti chu khatvei nagel lhah kalse chu, abana chu, abana pa dinga chance umlou hitai ti chu. Ilungsunga hi. Mihem lungsunga kiti ahi, khatvei nasuhmin kalse chu, nalungsunga nasuhmin kalse, navetlhum kalse, namit a navetlhum kalse chu, next a dinga chance um talou ahi ti chu. Hahtai chu chance um ahi jongle. Chijeh a chu khatpa um pet in, ani ni a um pet in, khatpan thu seihen lang hile, asei pet nang chu khatpan, "Eh, hithei lou chu," ati ding ahi chu. Ati ahile, judge pa lunggel lang, "Eh, hithei lou ati thei na. Eh, hithei ti kit na, hithei lou ti kit na," ahi. Athutah pa hung pot thei ding ti chu. Khatpa umlou pet a, khatpan achangseh a thu asei ahile, anil umlou ahi chu. Anil umlou hijeh a chu thusei jouse dih a agel ahi ding. Adih ngen a agel ding ahi ta chu. Chijeh a chu ani a um teng le bou, judge pa in thu angailhah phal. Achangseh a um pet le hithei lou. Hitobang ma a chu, Vayavek Yosef in, Harav Friedman kiti pa in, Vayavek Yosef lekhabu a chu ipi ti ajih em tia ahile, tun Yosef chu asopiten hoilai a gahol u iti uvem jeh a chu. Noti kijohna a gahol u chu. Ipi jeh a noti kijohna a gahol u ham? Ipi jeh ham iti ahile, Yosef kiti pa hi, Yosef hin asam a kihoisah e ti chu. Chazal ten. Asam a kihoisah, asam a kihoisah hijeh a chu, asam a kihoisah chu Zohar lekhabu in ipi ti asei em tile, יש כאלה שפטר אותם הקדוש ברוך הוא משער. סייג ליצר הרע ti chu. Zohar lekhabu in koitabang asam a hung kichem a, asam a hung kihoisah kiti chu. Yetzer Hara loipa ahitai ti chu. Bible sung uva jong, "אל תשחיתו פאת ראשכם" ti chu na. "אל תשחיתו" ti chu. Sa round bol hih uvin ti, nalu u hi. Sam natan teng ule round bol hih uvin ti chu. Gentile ten, Avodah Zarah ho ten sam atan teng ule kong hitia koi uva. Akong in ahup louna kah kah hi sam avo jiuve chu. Tulai khang a dinga jong lai kah bou sam kivo pa jong kin ahi chu. Lai kah bou, aning kah kah bou. Mountain style tiu ham, ipi tiu ham. Kiryat Shmona style ti taute. Kaltouna ngen hijeh a chu. Hiche lai kah bou. Natan a hila bon a kibang a natan ding ahi ti chu. Chea chu Yosef hi asam hoi e ti chu. Asam hoi in tin chijeh a chu asam hi ajat jat na po ji ahi chu. Asam a kihoisah jeh a jong chu Potiphar jinu in ahung but tinten ahi ti chu. Hiche chu vele chun asopite in ahet mama uve chu Yosef chu koi ham. Kum 7 chapang hi apat a asam a kihoisah mi ahi jeh a chu, asam a kihoisah chu jon a alut teitei e ti jeh a chu sopite in jong Egypt gam a ahung hol uva chu akijoh tel a ahol u ahi ti chu. Ama pi aneo a pat a kum 7 hi pat a kum 14 a gei, alhin gei a, sam a kichem mi, sam a kihoisah mi khat kiti chu alou thei lou. Ajon ding alou thei lou. Ajon ding hetsa ahi tiuva, akijoh hol a gahol u ahi ti chu. Hiche ipi jeh ham? Hasrasra rishona iti chu, first sight pa chu. Thil khat chu navet lhum masatna penpen chu ahi hitai ti chu. Second chance umlou ahi ti chu. Hitobang ma chu Yosef asopite ana het masat nau chu. Itobang mi hi ana het uvam? Sam a kihoisah mi ahi ahet jeh uva chu. Khonung lang peh a jong chu mijongte ho umna lah a hung hol u ahi ti chu. Ale tun, jo lang a isei u, ipi jeh a question adoh lou ham? Iti ho sing chu. Ipi jeh ham iti ahile, tun, hiche hasrasra rishona chu neilou hiu hen lang hile Yosef sopite chun. Neilou hiu hen lang le, Yosef in Pakai Hakadosh Baruch Hu ati a jong chu, hichepa pi Yosef ahi ngap de o. Ti lunggel um thei ahi ti chu. Ipi jeh a um thei lou ham, amaho lunggel chu mijong dinga bou akoi jeh uva chu, hichepa chu Yosef dinga aginmo thei lou. Chea chu doh ding agot lou ahi ti chu. Chea chu thil kiti hi, nagel masatna penpen, nakipelutna masat penpen chu nahi hitai ti chu. Giu namu jou jou uva chu ipi nagel masat pen uvam? Tua pat a vang party kibol bol le tai. Ale tun. Hitobang ma chu Joseph sopite chun. Veleu chun. I hoiya kimu am. Meifo lomdim ti chu. Masechet Nedarim, Daf Tet Amud Bet na chu. Detane Amar Shimon HaTzadik, Mimei lo achalti mishem nazir tameh. Shimon HaTzadik in, ama hi Kohen jong hi a, Shimon HaTzadik hin, Nazir te an kiti ane ngai poi ti chu. Ipi jeh ham itile, Nazir te chu ipi jeh a, Nazir te hin umdan le chu na, sam kihoi u chu na le. Sam kihoi u chu. Jeh a sam kihoi uvin te Nazir te hon, asam kihoi sung uva, asam a po po jing ji uve chu. Ahivanga chapang khat a neh peh e ti chu, ipi jeh ham chapang pa chu. Nikhat hiche chapang pa hi sam hoi, asam hoi in tin ahile, nikhat apa kelngoi achinna hi, vadunga kelngoi tui ho akachepsahna a chu, aga dah ahile, vadunga hin alim akimu e ti chu. Vadunga alim kimu chu, asam hoi chu. Asam hoi val behseh, amel jong ahoi kit. Ehe. Chuvang hi injo le Yetzer Hara kahung lut kha tei ding ahi. Injo le Yetzer Hara langa hin mangkhang kate ti akichat jeh chu, tua pat a hin Nazir kakisu ding. Kum ni sung sam kahoi ding, kum ni jou le kasam kavo mui ding ahi ti chu. Asam ahin kiletsahpi louna dinga chu. Asam avo mui teitei na dinga chu Nazir kisu ahi chu. Hitobanga thilpha dang, thilpha ding dei jeh a Nazir kisu pa chu, ama a bou chu kane ti chu Rabbi Shimon HaTzadik in. Kadam lai sungin, Kohen Gadol kahi lai sungin, Nazir te sam kane khapon, hiche chapang pa sam, hiche chapang pa Nazir sa bou chu kane ti chu. Hichea chun phattheiboh e ti chu Shimon HaTzadik in chapang pa chu. Nang tobang Nazir hi hung khang, hung tam hen Israel sunga ti e ti chu. Ipi jeh ham chapang pa chun thilpha dei jeh ahi chu. Asam a kichep nom lou jeh. Asam a kihoisah nom lou jeh a Nazir kisu ahi chu. Chuti ahile sam a kichepna, sam a kihoisah kiti chu phalou teitei ahi ti chu. Hoiya kimu kit nam adanga. Gal kona chite chu, gal kona nachena numei hoitah khat nan kimu ahi chu. Nan kimu ahile asam navo muipi ding, atin nahoisau pi ding ti chu. Zohar in ipi ti asei em, sam tin kiti hi Yetzer Hara ahi ti chu. Chujeh a chu ipi nabol ding ham, melhoi tah nungah khat nan mu chu, nan kipui ding, naji dinga nan kipui ding, ahivanga lhakhat sung pul nadousah ding, hiche sunga chu asam navo muipi ding, khut tin nahoisau pi ding. Chua chu nadei teitei nalai ding ham, hung kihe ding ahi ti chu. Efat to'ar chu na. Hijeh a chu sam a kona hi Yetzer Hara hung lut thei e ti chu kimu ahi chu. Hijeh a chu Yosef jong asopite in, aneo a pat a kum 7 chapang hi a pat a hi, asam hi ajat jat a nahoi ji ahi ti chu. Chujeh a jong veleu chun, ipau Yosef hi ichate hon kilo jong hi mei thei u na, tulai chapang hon. Ipau jong na chuti ma hi chu, ibai lo ta diu ham. Chujeh a chu sam a hung kichim, ahijeh a chu asopite in jong hasrasra rishona chu na. Amaho gel dan a side, avet dan masat pen nau chu, ahet dan masat pen dungjui uva chu, chi uva second thought ding pa chu um thei lou tai ti chu. Chujeh a chu, injo langa question adoh lou ham iti u si chu, ipi jeh a pot lou ham. Yosef dinga aginmo lou jeh u tin ahi chu. Yosef dinga aginmo lou jeh uva chu question jong pot thei lou ahi chu. Question ding dimset uva adoh lou piu chu. Ipi jeh ham Yosef chu noti la um dinga bou gel jeh u. Tov. Hichan chun chai phot utin, nai para sau chu. Chai jou lou ho chu Sabbath ni le continue nau hitin. Isei doh ho jouse Pathen phattheiboh piu hen lang. Kit jong le isei doh ho, Divrei Torah inei jal uvin, Pathen thutheng isei doh jal uvin, inaopau Eldad jong. Tuni a bar mitzvah a konin, Pathen thu ahung kipe cheh cheh hen lang. Tujingkah apa in, bracha nasei, Baruch Haftarah ni nati pa chu na. Na. Tujingkah nasim a chu sok nachi chu na. Chu WhatsApp a kan thot chu la na, khatvei nalang peh a chu. Hichu Baruch Haftarah ni chu ipi jeh a kisei ham, ipi jeh a sei ham ti ahile, tua pat a hi Eldad in chonsetna, Mitzvah abol louna, ahung kikhop louna ho jouse chu aman mo kipoh ding ta tin ahi chu. Nang mo napoh talou tin ahi chu. Kum 13 bar mitzvah alhin masang sea kikhop louna ho jouse chu, athil phalou bol jouse chu nang file a um ahi chu. Nang file a kikhum lut. Tuni bar mitzvah hi a pat a chu ama file hita. Nang file a kikhum talou, aman file thah kihon ahi ta chu. Account anei ta chu aman tua pat a hi. Chua chu ama umlou dan ham tua chu. Hia chu bar mitzvah hung lhin a pat a hi. Tunia pat a Eldad bar mitzvah ahitan tin. Tujingkah a apa in Baruch Haftarani mi onso je ati chu. Ama pa kigotna ding, kachapa kigotna ding, akonin kei ka ong thol tai ti chu. Napa ong thol ta chu tunia pat a. Jani chan geiya nakikhop lou ho, houin a nakikhop lou ho, mincha na um lou ho, taona naman lou ho chu, napa mo ahi chu. Napa file a kiheng a, napa meidil a kigot ding ahi chu. Pa mo lou a. Tunia pat a vang chu nangin jong account thah nanei ta chu. Nangma account hita, Eldad Touthang tia kijih ta na account a. Nangma account mong mong hita. Nangma account tunia pat a houin najot lou. Shacharit nakikhop lou, tefillin navei lou a pat a account kisim pan ding tai. Nangma account a um ding ta. Nangma account um ding tin, chu chu ithi teng leu, i file hung kihon teng le, Eldad vetang, na bar mitzvah jou jou a pat a hi, nakikhop lou, TikTok bou nabol hung kiti ding ahi chu. Hiche jeh a chu, hiche jeh a chu, TikTok a nop dan nakichop lele hi a, cha, meidil a nakichop lele ding tai hung kiti ding ahi chu. Chujeh a chu, tua pat a hi nang file hitan tin, napa file hitalou. Nangma nasuhkhel jouse chu, napan mo kipoh talou. Nangma nakipoh hitan tin. Chujeh a chu tunia pat a hi chance nalah ding. Thil kiti chu, ebuh tuia an kihon toh. Beres tuia tui kihon chu koiman. Ebuh tuia pa neh nom lou hel ding ahi chu. Kikidai ahi chu. Ivet nai le thengsetna chu. Ahivang nahet lou ahile chun khoh lou pi chu. Nahet lou a chun na in, nagalhunna te bang chun, surutim tui, akiflush jou nunga tui athah hung um pa khun lau hen lang, hiche a kon chun bu le me hon u hen lang, gane tang atui atui ding ahi chu. Tui nasah nasah ding, an na me hon u tui tave nati ding ahi chu. Adih tah naseipeh le veng, ebuh a pat a kathal a kahon hi chu tile, wa, nati ding ahi chu. Hitobang ma chu, na bar mitzvah hi a pat a hi, tefillin, niseh a navei jing jeng ahile, nalet teng, nathi teng, nakisih lou hel ding ahi ti chu. Navei lou ahile, nakisih teitei ding ahi ti chu. Chance hitobang a chance hoi chu. Tu khat bang chu mi khat pa bang chun, bag khat akichoi ta e. Bag khat akipoh intin, vadung panga hi vah ahi chu. Vadung panga chu sung um jouse hi sana ahi chu, diamond ngen alu ahi chu. Alu pa, alu pa, alu pa, alu pa chu akeh khat ana ludoh ta, bag hung dim ta, gih ta ahi chu. Ka bag jong chu agih tave tin, bag sunga um sana jouse chu abulha dem ti chu. Abulha lou hel ding ahi ti chu. A continue ding hi bou nalai ahi ti chu. Apa call ding nalai ahi ti chu. Hepa hung puh ho ti ding nalai ahi ti chu. Hichan geiya chu, tun jong na mitzvah bol pa chu, niseh a tefillin navei pa chu, niseh a sana nakichom ahi ti chu. Na bag sunga sana nakichom ahi chu. Chuang kakhop behseh jing, jingkah seh kivei kivei jong hi. Nakhop behseh jing a le sana paipa tabang chu nahi ding ahi ti chu. Chujeh a chu sana lu nahi intin. Na sana lu chu iti tin naman ding ham, olam haba nalhun tin naman ding ahi ti chu. Ahivang a chu tefillin navei lou ni ho bang um kha ahile, ipi ti tam, lengpa khat jong hin, Juda khat toh hin akilunga kilungset hon jing, akingai a kingailu hon jing. Hiche lengpa hi nikhat hi galkon a che ahi chu, galkon a chena hi aloi phatah Juda pa chu aleng in mun a dalha ahi chu. Aleng in mun a dalha, ni ni, ni thum lang kikhen hon ta. Lengpan jong aloipa Juda pa chu na. Angai, angai jing, amiss, amiss jing. Ahivang chu agal bol lah lou jeh a chu hung kinungle thei lou. Hapta khat jou a hung kinungle ta lengpa jong. Gangchel a hung intin, kaloipa toh kimuto ta ding ati ahi. Gangchel a hung le aloipa, pa le san umlou ahi chu. Leng in mun a. Ka loipa hin, alung agel kit in tin, ka loipa hin, kahung lhun lam het lou hinte. Jing le hung vahlut nante atin te, ajing anga chu. Ajing anga le, ajing a hung vahlut kit lou chu. Hiche pa pi ipi ti dan a. Ahet nailou hinte tia, asuhte asol kit ahi chu. Suhte asol ahile, atia chu anga, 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 hung ta mong mong lou, hung ta mong mong lou. Chuphat na chu lungdong behseh a suhte asol a, ipi ti ham. Hiche pa hung ta mong mong hi atia akholsah ahile, ana thi ahi chu. Ana thi tai chu. Galkon a che kah chu aloipa Judah pa ana thi ahi chu. Chuche chu aman, hithei lou di. Athilung hijing jongle amel kamu teitei angai e tia. Alhan chu agalai u ta chu. Agalai uva, coffin ahin hondoh uva, avet uva ahile, gol akijil e ti chu akhut a hin. Gol avom a avom, alu a jil loi, akhut a jil loi, ti chu dimset e ti chu gol vom thet thet ho hi. Khoi ngam talou. Hiche chu amaho Rabbi, Judah te Rabbi ho akou ta chu. Akou in tin Judah te Rabbi pa chu akou a avetsah ahile, Judah te Rabbi pan avet ahile, ipi jeh a hitobanga gol um thei ham, tia adoh ahi chu. Rabbi pa in ipi ti asei piam tile, adam laiya nang kom bouseh a um. Judah hi jing vanga, Judah hina mang kha talou. Tefillin la vei kha talou. Adam laiya tefillin avei lou jeh a, athi nunga tahsa gol ten aveipi ahi ti chu. Hichan geiya chu. Tefillin pa loupi dan chu. Tefillin pa hi navei ahile natahsa chunga hi hei, vav, hei um ahi chu Pathen min a dinga. Yud umlou ahi chu. Yud um nailou. Yud ahung umna dinga chu ipi ngai am. Yud khu ipi ti kijih am tia ho um a, hitia um a, hitia um khu la na le. Hiche pa jeh a khu um theilou ahi chu tahsa chung uva hi yud. Yud lim ding um theilou ahi chu. Ache jeh a chu ipi ti teng le yud hung um ji am. Tefillin navei teng le hitia hi hung um ta chu. Hitia hung um teng le yud chunga hitia um pai ti pau chu hung um tai chu. Chuche chu um teng le chun yud, hei, vav, hei hung potdoh ji chu. Tefillin ivei teng le itahsa hung kisutheng, ilhuh jong kisutheng, antenna ahi chu. Pathen toh kiconnect nau antenna ahi chu. Antenna ahi chu ithil hetna jong, tefillin navei ni toh navei lou ni jong kibang lou ding ahi chu. Navei ni teng le nathil het jong fresh ahi chu. Thil jong kihethei chu ahi chu. Ti chu hin tin iseidoh thei sun u na. Hichan chun ngaphot u hitin, iseidoh ho jouse Pathen in phattheiboh hen lang, bar mitzvah pa jong Pathen in hin mapui jing hen lang, mitzvah langa hung um jing na ding le, minyan asuhlhing jing na dingin jong Pathen in umpi jing hen lang. Pathen in jong panpi jing hen lang. Aban kit jongle mipi jouse jong Pathen in damtheina eipeu hen lang. Tulai natna in eiphah louna ding uvin jong Pathen in eivenpi tau hen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen. רבי חנניא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה.